Aferin. Cici Alfa. Cici Alfa, güzel Alfa. Alfa Romeo ilk SUV modelini 2016 yılında tanıtmıştı. Şık sedan modeli Giulia'nın temelleri üzerine geliştirilmiş olan Stelvio ismini İtalya'nın kuzeyindeki bir dağ geçidinden alıyor. Bakalım araç da bu haşin virajlara sahip dağ geçidi kadar iddialı mı? Önden baktığımızda şişirilmiş bir Giulia'ya benzeyen Stelvio'da uzun yapılı farlar, yere kadar uzanan panjur ve bu nedenle asimetrik yerleşime sahip plakalık dikkat çekiyor. Yandan bakıldığında çamurluklar ve eteklerin siyah plastikle korunduğu görülürken 20 inç çaplı jantlar ve kırmızı renkli kaliperlerin çok şık durduğunu söyleyebiliriz. Kapı kollarının aydınlatılmış olması premium havayı pekiştirmiş. İnce yapılı tavan rayları ve siyah renkli küçük antenin gerisinde bir spoiler sunan Stelvio, yine Giulia'dakilere benzer stoplara sahip. Yatık bagaj kapağı camı ve tamponun altına entegre edilen geniş egzoz çıkışları da dinamizmi pekiştirmiş. Stelvio'nun bagaj hacmi segmentinde en ufak olmasa da ufaklardan bir tanesi. Bagaj kapağı elektrikli olarak açılabiliyor. Kısa bir bagaj perdesi var Stelvio'nun ve bu bagaj perdesi kolayca çıkarılabiliyor. Hafif bir perde. Yalnız kullanmadığınız zaman gizleyeceğiniz bir yer yok. Davlumbazların arkasında normalde 2 tane boşluk var ama bu araçta bir tane sunulmuş. Nedeni ise Harman Kardon ses sisteminin subwoofer'ının sol tarafı kaplaması. İçeride güzel bir aydınlatma var. LED aydınlatmalar iki taraftan birden aydınlatıyorlar. Hoş görünüyor içerisi, özellikle karanlıkta. 12 volt soketimiz var. 230 volt soketimiz var ilginç şekilde bagajın içerisinde gizli bir şekilde konumlandırılmış. Arka koltuk sırtlıkları 3 parça halinde yatırılabiliyor ve hem bagaj içerisinden hem de içeriden yatırabiliyorsunuz bu koltuklara. Kancağı ve kanca karşılıkları var araçta. Zeminin altında bir stepne var. Ki bu stepnenin sunduğu jant şimdiye kadar gördüğüm stepne jantları arasındaki en güzel diyebilirim. Resmen Nissan GT-R Nismo'nun jantına benziyor. Ön kapılarında büyük cepler sunan Stelvio'nun vites konsolunda yer alan kapaklı gözde 2 adet derin bardaklık ve telefon cebi sunulurken biraz daha önde 12 volt ve USB girişleri bulunabiliyor. Sabit kol dayanağının altında hacmi büyük olmayan soğutmalı ve aydınlatmalı bir göz yer alıyor ki burada da USB ve AUX girişleri var. Torpido küçük olsa da sürücünün solunda kapaklı bir bölüm, ön yolcunun yanında da file bulunması kullanışlı. Arka kapı cepleri çok büyük olmasa da bütün kapıların çekecek kısımları göz olarak kullanılabiliyor. Ön koltuk sırtlıklarında fileler sunan Alfa Romeo, bu koltukların arasında bir çift USB çıkışı, bir de kapaksız cep bulunduruyor. Katlanabilir kol dayanağında bir çift bardaklık ve bir telefonluk yer alması da olumlu. Genişlik konusunda büyük bir sorunu bulunmayan Stelvio'nun ön bölümünde 1.77 boyumla rahat etmek çok kolaydı. Elektrikli olarak ayarlanabilen ön koltuklar ve hem derinlik hem de yüksekliğe ayarlanabilen direksiyon simidi sayesinde çoğu insan ideal sürüş pozisyonunu kolayca bulabilir. Arka tarafta yeterince alçak bir oturma pozisyonu sunan araç bu sayede aşağıya doğru inen tavana rağmen yeterli baş mesafesi sunarken diz mesafesi de segment standartlarında. Açık renkli döşemeler ve açılabilir panoramik cam tavan bu kısım için ek ferahlık anlamına geliyor. Arka bölüm havalandırma kanalları da yararlı bir donanım olsa da şaft tünelinin yüksekliği 3 kişilik yolculukları zorlaştırıyor. Sürpriz! Stelvio'nun iç mekanı Giulia'nınkiyle tamamen aynı. Peki bu kötü bir şey mi? Bence kesinlikle değil. Çünkü burada sade bir sportiflik hakim. Ve sonunda gördüğünüz gibi iç mekanı simsiyah olmayan bir inceleme aracımız geldi. Evet, gerçekten de çok güzel görünüyor. Ahşap kaplama, metal kaplamalar, işte ne bileyim deri döşemeler, açık renkli, koyu renkli plastikler birbiriyle çok uyumlu. Fakat uyumlu olmayan birkaç şey de yok değil. Evet, direksiyon simidimiz hem sportif hem çok şık görünüyor. Arkasındaki metal ve uzun pedallar da çok güzel ama bunların pek ergonomik olduklarını söyleyemeyeceğim. Aslında vites değiştirmek için çok ergonomikler. Hemencik direksiyonun arkasındalar ve döndürdüğünüzde direksiyonu sizin elinizin altında olmaya devam ediyorlar uzunlukları nedeniyle. Fakat arkasındaki kollar için aynı şeyi söylemek zor. Burada direksiyondan kollara gitmek için önce bir pedallara şöyle bir değmeniz gerekiyor ki bu pek ergonomik değil. Artı ikincisi sinyal kolu.
Sinyal kolunu yukarıya ya da aşağıya doğru ittirdiğinizde sinyal çalışıyor ve kol yerine geri dönüyor. Sinyal çalışmaya devam ediyor. Eğer bir yere dönmüyorsanız, işte şerit değiştirecekseniz, sinyali kapatmak için diğer tarafa sinyal vermeniz gerekiyor ki bence bu pek pratik bir şey değil. Malzeme kalitesine gelirsek, ön tarafta özellikle yukarıda yumuşak plastikler hakim. Aşağıda deri döşemeler bile var. Fakat aralarda biraz sert plastikler bulunuyor gibi. Üretim kalitesi gayet güzel diyebiliriz ama malzeme kalitesinde biraz daha çalışabilir Alfa. Stelvio'nun Veloce donanım seviyesinde yıkama özellikli adaptif bizenon farlar, 19 inç çaplı jantlar, elektrikli bagaj kapağı, anahtarsız giriş ve çalıştırma, adaptif hız sabitleyici ve sınırlandırıcı, ön ve arka park sensörleri, park yardımcısı, ön kaza uyarısı, yokuş kalkış ve iniş yardımcısı, çift bölgeli tam otomatik klima, açılabilir panoramik cam tavan, uzun far asistanı, yağmur ve far sensörleri, elektrokrom aynalar, ısıtmalı direksiyon simidi, elektrik ayarlı, ısıtmalı ve sürücü tarafı hafızalı ön koltuklar, deri döşeme, 8.8 inç büyüklüğünde bilgi eğlence ekranı, geri görüş kamerası, Harman Kardon ses sistemi ve Bluetooth bağlantısı standart olarak sunuluyor. ...8.8 inç büyüklüğünde ve dokunmatik olmayan bir ekrana sahip olan sistemin kumandası vites konsolunda yer alan çevirmeli düğmeden kolaylıkla yapılabiliyor. İnce uzun ekran çalışmadığında panele çok şık bir şekilde gizleniyor olsa da çalıştığında açısı ve parlaklığı biraz daha iyi olabilirdi. Araç hakkında genel bilgilerden tüketim değerlerine kadar birçok verinin izlenebildiği ekran üzerinden elektronik sürüş yardımcılarından kapı kilitlerine kadar hemen her şey ayarlanabiliyor. Geniş yapısı sayesinde çift ekran olma özelliği de bulunan sistemin navigasyonu çok hızlı değil. Düşük çözünürlükte ekranda Apple CarPlay ve Android Auto destekleri de bulunmuyor. Harman Kardon ses sisteminde 14 hoparlör ve 900 Watt çıkış gücü sunan Stelvio, standart olarak sunulan ses sistemleri arasında en kalitelilerden bir tanesine sahip. Gösterge panelinde yer alan dijital ekran üzerinde hız verileri, yol bilgisayarı ve navigasyon komutları izlenebiliyor. Stelvio günlük kullanıma işte uygun diyebilirim. Ne demek derseniz, aracın boyutları aslında o kadar büyük değil. Hatta alçak bile diyebiliriz. Tamam, uzunluk ve genişliğini geçelim. Alçak yapılı bile diyebiliriz Stelvio'ya bu segmentte bir SUV için. Bununla birlikte yuvarlak hatları görüş sorunlarına neden olabiliyor bazı yerlerde. Mesela önde. Kenarları bombeli bir kaputu var. Bu da çapraz görüşü birazcık etkileyebiliyor. Aynı şekilde A sütunları azıcık kalın. Aynalar tam görüş alanınızda. Tabii arkayı görmenizi kolaylaştırıyor ama ön çaprazı görmenizi biraz zorlaştırıyor. Ayrıca bagaj kapağı camı da şu kadar. Bu kadar. O nedenle ön ve arka park sensörlerine ve geri görüş kamerasına ihtiyacınız var ki araçta da zaten bulunan donanımlar bunlar. Yalnız geri görüş kamerasının pek kaliteli görüntü verdiğini söyleyemeyeceğim. Ortada gayet güzel bir ekranınız olsa da geri görüş kamerasının görüntüsü şu kadar oluyor ve o da pek kaliteli değil. Konfor anlamında araçta sürüş modlarımız var. Yalnız bu sürüş modları süspansiyonu kumanda etmiyor. Süspansiyonda tek ayar var ve bu da orta sertlikte diyebiliriz. Orta belki biraz daha serte doğru kaymış diyebiliriz. 20 inç çaplı jant opsiyonu var aracımızın üzerinde. Biraz daha konfor isteyenler 19 inç çaplı jantlarda kalabilirler ki konforu biraz daha yükseltmek istiyorsanız bence bunu yapın. Şanzımanımız 8 ileri vitesli tam otomatik. Geçişleri özellikle sportif olmayan modlarda gayet yumuşak. Hakikaten yumuşacık. Hiç hissetmiyorsunuz. Yavaş gitmek istiyorsanız araç size yardım ediyor. Şanzıman da yardım ediyor. Hiç üzmüyor sizi. Koltuklar gerçekten konforlular. Isıtmaları var. Direksiyon simidinde de ısıtma var bu arada. Unutmadan geçmeyelim. Yalnız soğutmaları yok. Ben soğutmada beklerdim bu segmentte bir araçta. İzolasyon biraz ilginç. Lastik sesi izolasyonu gayet güzel. Rüzgar sesi de ortalamalarda sayılır. Yalnız camlar büyük ihtimalle çok ince yapılı. Dolayısıyla dışarıdan trafik sesi alıyor araç. Motor sesi şöyle 3000 devir civarından sonra giriyor içeri ki çok da devirli bir motor değil bu arada. 5500 devirde sıcak redline başlıyor. 6000 devire kadar çeviriyor zaten. Dolayısıyla hani öyle çok devirlenen bir motor değil ama sportif bir sesi var. İçeriye güzel bir sportif ses alıyor. Zaten Alfa bunun üzerinde çalışmış belli yani. Kesinlikle rahatsız etmiyor. Ve otoyol kullanımlarında da 8 ileri vitesli şanzımanımız olduğu için zaten 2000 devir civarında kalıyor motor. Dolayısıyla içeriye pek bir ses almadığını söyleyebiliriz. Direksiyon simidimiz biraz ince geldi bana. Onun dışında sertliği çok güzel ayarlanmış. Şehir içinde belki biraz sert gelebilir insanlara ama bence çok güzel.
Alfa Romeo bir performans markası diyebiliriz. Gerçekten de yaptığı SUV'de bile adamların ne düşündüğünü anlayabiliyorsunuz. Zaten daha önce söylemiştim. Süspansiyon sistemimiz böyle orta sertlikte, hafif serte çalan bir orta sertlik diyeyim, ayarlı. 20 inç çaplı jant opsiyonu var aracın üzerinde. 2 litre hacimli turbo beslemeli motorumuz var. İyi zorlamış Alfa bu motoru. 4 tekerlekten çekiş sistemimiz var. Yalnız Giulia'nın platformu üzerine kurulduğu için araç aslında arkadan itişli ve zorladığınızda, kaymaya başladığında ön tarafa da %50'sini aktarabiliyor torkun. Şanzımanımıza daha önce ne demiştik? 8 ileri vitesli demiştik ve yumuşak geçişlere sahip demiştik ama tabii motor modlarıyla, daha doğrusu sürüş modlarıyla oynamadığınız sürece. Sürüş modları şöyle diyebilirim. Sportif, daha sportif, en sportif. Gerçekten de en sportife, D'ye, dinamiğe aldığınızda sürüş modunu inanılmaz vites geçişleri sağlamaya başlıyor size araç. Resmen böyle hafif korşemsi değişimler oluyor ve arkadan sizi böyle ittiriyor, böyle hafif sarsa sarsa değiştiriyor. Bu arada şuna da dikkat çekelim. Bir, manuel modumuz tabii ki var şanzımanda ve şık görünen, bu daha doğrusu modern görünen bu vites kolundan kumanda edebiliyorsunuz. Artı tipik bir İtalyan geleneği olarak direksiyon simidirin arkasındaki kulakçıklardan da kumanda edebiliyorsunuz. Neden tipik İtalyan dedim? Çünkü direksiyon simidine bağlı değil bu kulakçıklar. Direksiyon kolonuna bağlı ve metaller. Tabii sabit oldukları için de epey bir büyükler. Bakın şuradan şuraya kadar geliyorlar. Bayağı bir büyükler. Dolayısıyla direksiyonu çevirdiğinizde de viraj içerisinde de değiştirebiliyorsunuz vitesleri. Gerçekten çok şık göründüklerini söyleyebilirim. Yeterince çabuk cevap verebiliyorlar diyebiliriz isteklerinize. Çok hızlı olduğunu söyleyemeyeceğim ama dediğim gibi dinamikte gayet güzel, böyle hızlı ve sarsa sarsa değiştiriyorlar vitesleri. Direksiyon simidi bana ince geldi ama çok şık görünüyor. Zaten start stop butonunuz da burada. Yani motoru çalıştırmak ve durdurmak istiyorsanız buradaki düğmeye basıyorsunuz. Sertliği çok güzel. Zaten ayarlanabiliyor da. Dinamik modda daha da sertleşiyor. Daha da güzel oluyor. Yol tutuşu harika aracın. Zaten çok yüksek değil daha önce dediğim gibi. Performans verilerine bakarsanız inanamıyorsunuz gerçekten. Yani böyle 5.7 saniye gibi bir 0-100 zamanı var. 1.7 ton neredeyse aracın ağırlığı. Bu da yani insanı şaşırtıyor ama içine girdiğinde anlıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bu hakikaten böyle hızlanabiliyor. Koltuklar, yani ben biraz daha yan destek isterdim açıkçası. Bu kadar yüksek performanslı ve iyi yol tutan bir araçta daha yüksek yan destekler aranıyor diyebilirim. Pedallara geçelim isterseniz. Gaz pedalımız yere sabitlenmiş durumda. Tipik bir spor otomobil özelliği. Bu şekilde gazı daha iyi dozlayabiliyorsunuz. Çok güzel gerçekten. Çok hassas bir gaz pedalı var. Ama fren pedalı daha da hassas. Bir kere sert bir fren pedalı var. Üzerinde böyle Alfa Romeo logosu olan. Bayağı sert ama özellikle yüksek süratlerde çok güzel ayarlanıyor. Yani şehir içinde biraz daha zor ayarlaması. Çünkü birdenbire yani azıcık bassanız da long diye durduruyor. Onun için şehir içerisinde birazcık sıkıntı yaratabilir ama şehir dışarısında özellikle de hızlı giderken harika dozlanıyor. Yalnız şunu söyleyeyim. Aracın manuel olmasını isterdim büyük ihtimalle. Çünkü gaz ve fren pedalları inanılmaz yakınlar birbirine. Alışana kadar frene basarken hafif gazda verebiliyorsunuz. Yani resmen heel and toe yapmaya yöneltiyor sizi de otomatik şanzımanda ne gerek var? Onun için manuel olsaydı şöyle bir denerdik ama işte olmuyor. O kadar performans verisinin arasında Stelvio'nun en çok nesini beğendin derseniz direksiyon sistemi derim. Gerçekten harika bir yönlendirme kabiliyetine sahip direksiyon sistemi. Zaten 2 turdan biraz daha fazla direksiyon sistemi. Tipik bir SUV sistemi değil. Hatta tipik bir spor otomobil direksiyonu diyebiliriz. Yönlendirme kabiliyeti de zaten öyle. Arkadan itişli aracımız. Arkadan kaymaya başlamadan gücü ön tarafa iletmiyor. Dolayısıyla direksiyonda da birleşince böyle Giulia'dan hallice bir sürüş zevkine ulaşabiliyorsunuz. Hakikaten vitesi küçültüp böyle virajlara kendinizi atmak ve içeridekileri paldır küldür sağa sola salmak çok zevk veriyor. İnanılmaz zevk veriyor. Bravo diyorum Alfa'ya şu direksiyon sisteminden ötürü. Sırf yani. Sırf çekişini, gücünü, işte şanzımanlı bir kenara attım. Direksiyon sistemi işte böyle olmalı. Bütün direksiyon sistemleri böyle olmalı. Düşünmenizle yönlendirmeniz bir olmalı. Bütün direksiyon sistemlerinde. Bravo diyorum. Aferin. Cici Alfa. Cici Alfa, güzel Alfa. 2 litre hacimli turbo beslemeli benzinli motorun 1660 kilogram ağırlığındaki kasa, 4 tekerlekten çekiş sistemi ve tam otomatik şanzımanla birleşiminin yakıt tüketimi konusunda kontrol altında tutulabiliyor olsa da bir kere yüksek performansın tadına varılınca tüketimde resmen uçuyor. 2 litre hacimli motora sahip Stelvio sadece Veloce donanım paketine sahip ve bu araç 2017 model olarak 450, 2018 model olaraksa 485 bin liraya satılıyor. Trofeo beyazı isimli özel gövde rengi için 20 bin lira istenirken 20 inç çaplı jantlarda 12.500 lira karşılığında alınabiliyor.
Arka koltuklarda ve bagajda sunulan hacim rakipleriyle karşılaştırıldığında birazcık ufak kalabiliyor. Ayrıca opsiyonel donanım listesi ve motor seçenekleri de çok zengin değil. Yakıt tüketimi ve fiyata hiç değinmiyorum bile. Bu boyuttaki SUV modelleri arasında 2 litre hacimli benzinli motora sahip modellerden en performanslısı Stelvio. Yol tutuş harika, standart donanım da hiç fena sayılmaz. Ayrıca tasarım da güzel. Eğer bu 3 şeye önem veriyorsanız Stelvio sizin aracınız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca abone olmanın yanındaki zile de tıklarsanız en son videolarımıza ilk siz ulaşabilirsiniz. Sürpriz. Bunun ne? Stelvio bu. Stelvio ismini nereden alıyor? Çünkü burada şık bir sportiflik. İtalya'nın kuzeyindeki dağ geçidi. Ne zaman güzel olsa bir çıkıyor zaten ha. Araba geçiyor, ses kesiliyor. Tamam mı? Sürpriz. Bir daha. Okey, akıyor mu kayıt? Aksın. Alfa Romeo ilk SUV modelini... Bir dakika ya. Ben yanlış ayakkabıları mı giydim? Yok, yanlış ayakkabıları giydim. Birden aklıma geldi abi bu yağmur altında. Fakat arkasındaki neler? Kollar. Buradan devam edeyim ben. Ne olacak? Gökhan birleştirir ya. Ya çok kısa olsun bana.